Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Cuma künü hayırlı ve mübarek olsun! Müftiniñ saatı programmasını seyir etesiz ve siz içün studiyada men, Seytumer Seytumerov ve Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov. Selâm aleyküm, Ayder ocam! Aleyküm selâm, cümlemizge, Vatanımızğa. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bu 45 daqqa devamında er daim kibi eñ müim adiseler, eñ müim mevzular ve soñki adiselerni muzakere etecemiz ve unutmañız, siznen de er daim bağ tutamız, siziñ sualleriñizge cevap bermege ocamız tırışa ve hatırlatam, onıñ içün bizim telefonlarımıznı, 0 73 419 41 58, bu nomerada Viber de bar, Odan da ğayrı ATR noqta TV skaypımız de çalışa. Hoş sefağa qoşulıñız, biznen beraber bu yayınnı öz sualleriñiznen yaraştırıñız. Ve bugünki mevzumız asıl da soñki yılları böyle dünyada olıp keçken tendentsiyalarğa baqsaq müim bir mevzu. Bu asıl da insan musulman olğanınen ğururlana bilemi ya da yoq? Çünki şimdi böyle dünyada islamofobik duyğuları peyda ola ki, yani bazı musulmanlar öz musulmanlığını saqlay, öz musulmanı olğanını utana. Asıl da bu meselege nasıl baqmaq kerekmiz ve özlerimizni musulman dep sayğan soñ ğururlanmaq kerekmizmi ya da ne yapmaq? Bu suallerge bugün birinci qısımda cevaplarnı qıdırmağa tırışacamız, amma odan evel keliñiz, bu aqta bir videolevhanı seyir eteyik. Kibir bir eksikliktir, günahtır, ğurur ise bir fazilettir. Ğurur er bir insanğa aittir. Tek bir incelik bar, er şey onı, yani ğururnı, ne yerde ve ne vaqıt köstermelerinden bağlıdır. Ğurur kibirlikke köre sanki taraflı bir nefistir. Öz eksiklerine, qusurlarına kör degildir. Bir kere Allahnıñ Resulü aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm yüreginde bir zerre qadar kibir saibi olğan cennetke kiremez, dep ayttı. Bu sözlerni eşitken kerçekten bir erkek qıyafetleriniñ dülber ayaqaplarınıñ güzel olmasını sever, dep ayttı. Buña Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Aqiqatten Allah dülber ve dülberlikni sever. Kibir ise bu aqiqatnı tanımamaq ve insanlarğa qarşı aqaret etip davranmaq, böyle cevap berdi. Ebet, kibir İslâmda yasaqtır, amma aqiqatnıñ üstünlügini añlamaq ve bunı bütün dünyağa bildirmege istek duyğu bu bam-başqa bir şeydir. Bu inanılmaz küç, merhamet, qararlıq, cesürlik, ikmetniñ bir qaynağıdır. Umumen bir insan, onıñ fikirince, adamnı daa da küçlü, aqıllı, ikmetli yapqan şeyden ğurur duyar. Vatan, evlâtlar, paalı araba, ev, uçaq, şirketinen bütün dünyaviy mallardan ğurur duymaq, Bu ustranıñ ağızında ya da uçurumnıñ kenarında yürmektir. Bu yerde müim rolü niyetke bağlı, amma bütün nimetlerini ve aqiqatnı bağışlağan Allahnen, El-Vahhabnen ğurur duymaq, bu kerçek bir üstünlüktir, fazilettir. Çünki iç bir şey ve iç bir kimse Ondan üstün olamaz. Bu sade bir kerçek, ikinci adil halif Omar ibn al-Hattab, Allah ondan razı olsun, sözlerinde canlana. Bir kere Omar ibn al-Hattabnıñ Şamğa Abu Ubaydanen beraber ketkenlerini bildirile. Omar deveniñ üstünde edi ve olar özenniñ yanına keldiler. Soñ o aşağa tüşti, ayaqaplarını çıqardı, deveni yügenden tartıp özenni keçmege başladı. Ebu Ubeyde ayttı ki, Ey, müminlerniñ efendisi, sen böyle yapasıñmı? Ayaqqaplarnıñ çıqarasıñ, omuzine qoyasıñ, deveni yügenden tartıp özeni keçesiñ. Bu yerdeki insanlar seni bu sıfatta qarşıcaqlarına meni iç hoş etmey. Buna ise Omar ibn al-Hattab, Allah ondan razı olsun, böyle ayttı, Ey, Ebu Ubayda, eger bunı sen degil de, başqası birisi aytqan olsa, Muhammedniñ, aleyhissalâtu vesselâm, ümmetine ibret olsun diye, men onı cezalandırırdım. Şübesiz, biz eñ aşağı tüşürilgen, aqaret etilgen bir halq edik. Ve Allahu Teala bizni İslâm yolunen yüceltti, yükseltti. Biz, Allahu Teala bizni neden yüceltken olsa, ondan ğayrı yükseltmek içün yollarnı qayda qıdırsaq qıdırayıq da, Allahu Teala bizni tüşürür. Bu rivayetni El-Hakim sahih isnadınen ketire. Ğururımızda Allahu Tealâğa şükür eteyik ve mıtlaqqa, mıtlaqqa aqiqiy izzetke saip olarıq. İşte, sayğılı teleseyirciler, böyle video levhanı seyir ettik. Çoq sağ oluñız, Ayder ocam. Ve endi keliñiz bu mevzunı tafsilâtlıca muzakere eteyik. Ve birinci sualim, bu mevzuda böyle sual peyda ola, ğurur umumen nedir? Ğurur, o demek, gordost demek, er bir insanda İzzet olmalı, çuvstvo sobstvennogo dostoinstva. Ve er bir insan o iske ya da duyğuğa saip olmalı. Çünki bu onıñ kimligini, şahsiyetini belirtire, tayin ete. Ve bu normal bir şey, fıtrattır aslından. Onıñ içün ğurur, eto çuvstvo sobstvennogo dostoinstva, gordost. Asıl da bu duyğı, nasıl deyim, elâlmı ya da elâl degil, böyle ğururlanmaq nenen asıl da mülkün, nenen mülkün degil? Añlağanıma köre, bazı şeyler bar, nenen biz ğururlana bilemiz, ve bazı şeyler bar, nenen ğururlanmaq olmaz. Elbet, elbet. Bu mevzu tamamen nefiske oşağan kibi bağlı. Biz ayttıq ki, nefis aslında er bir insanğa, insanda bardır. Ve nefis elâl olğanı ya da aram olğanını onıñ niyeti belirtire. Ğurur da aynı şekilde. Neden ğurur duyayıq? Neden ğurur duyasıñ? Nasıl ğurur duyasıñ? Eger insan böyle dünyaviy bir şeylerden ğururlansa, Allahu Teala oña bu nimetlerni bağışlağanı tanımamasa ve bu ğururnen başqa insanlarğa kibirle davransa, ve bundan köremiz ğurur ve kibir Bağlı mevzular. Bağlı mevzular. Çünki ğurur bir anda bir baqarsıñ, kibir ola bilir. Kibirli ola qalarsıñ. Eger işte aytqanımız kibi dünyeviy şeylerge bağlanğan olsa, bu aram ola. Onıñ içün men aytam, ğurur duymaq aslında elâl, amma eto kak hodit po lezviyu britvi, opasno. Er daim ne tanımaq kerek, er daim niyetlerimizni, şükürlerimizni Rabbimizge bildirmek kerekmiz. Ebet, sen ğururlana bilirsiñ, men qırımtatarım, Vatanımdan ğururlanam. Qırımtatar olğanımdan ğururlanam. Men musulmanım, musulman olğanımdan ğururlanam. Amma er daim sen bunı Allahtan bağlamalısıñ. Allahu Taalânı saña bağışlağan nimetlerni bağlamaq kereksiñ. Allahu Taalâ meni yarattı. Men Allağa inanam, Allağa işanam, Allağa şükür etem, Allağa tevekkül etem. Böyle bir issiyat, böyle bir duyğu tam yerindedir. Doğru siziñ añlasam, siz ayttıñız, Ayder ocam, ğurur kibirge çevirile bile. Olarıñ arasında nasıl sıñır bar? Sıñır böyledir. Er bir insan, er bir insan, aytqanımız hadiste, ketirilgen hadiste kibi, bir kere bir sahabe kele, ayta ki, Ya Rasulullah, çeşit türlü rivayetler bar, ayta ki, men mına sevem, mına men, mana menim malım bar, işte, men sevem dülber qıyafet kiymege, dülber ayaqqap kiymege, Bu aslında kibirmi ya da yoq? İ Peyğamberimiz oña ayta ki, yoq, bu kibir degil, Allah güzeldir ve güzelligini sever. Amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste işte tamamen kibir ne olğanını bizge tarif ete. Vel kibaru huve batarul haqq ve ğamtun nas. Batarul haqq, batara demek ki, kesmege, harfiyen tercüme etsek, aqqın, aqaq, aq aqiqatnı kesmege, demek, aq aqiqatnı tanımamaq. Yani aq aqiqat, eñ, eñ büyük aq ve aqiqat bu bütün olğan nimetlerni Allahtan kelgenini. Aq aqiqat adalettir ve ilâhre. O keniş manada añlamaq kerek. Ekinci parça, işte ekinci qısım, bölük, ğımtunnas. Bu aqaretnen insanlarğa davranmaq. Aslında ne zaman biz aqaretnen insanlarğa davranırıq? Men büyüküm, sen kiçkenesiñ. Allah'ın subhane teala nimetleri tanımamasaq, menden keldi bu, menim, men yaptım, men öz ilimnen, öz çabaladım ve ilâhre. Er şeyni özüñe işte nemege nisbeten yapmağa, menden, menden, Allah Allahnı iç tanımamaq, mından bu kele. Asıl da, er daim biz bu programğa azırlegende mevzularnı, ocam, siz seçesiz. Bu mevzunı ne içün seçtiñiz, onıñ müimligi nededir? Siz nasıl köresiz? Kerçekten, aytqanıñız kibi, muqaddemede, biz zemaneviy, zemaneviy vaqtında yaşaymız ki, öyle köremiz ki, bazı insanlar öz musulmanlığını köstermege utana. Men bunı çoq körem. Yani bazıları, meselâ, kiteler, işke kirmege isteyler, hususan, işte, mütehassıl, aytişnikler, Çünki ilim saipleri ve anda maaşlar da yüksek ve amma utanalar, deyler, ya men anda şimdi kirsem, nasıl yapacağım, cuma namazı qılacağım, onı aytayımmı, aytmayım, aytsam, belki meni almazlar ve böyle çeşit türlü tüşünceler peyda ola. Ya da başqa bir misal ketireyim. Bazı insanlar deyler ki, Beş vaqıt namazları nasıl qılayım, men mına çalışam, büyük şirket, bilmem, şarait yoq ve ilâhre, men şimdi sorasam, soramağa bile utanalar, aytmağa bile utanalar, qıdırmağa çarelerni utanalar. Yani bu normal bir vaziyet degil. Ve aslında praktika, tecrübe neni köstere? Ne qadar insan şeffaf, prozraçnıy, muhlis, iskrenniy, açıq olsa, prostoy, otkrıtıy, öz munasebetlerine, qayerde olsa olsun, ne yerde olsa olsun, kimelle çalışsa çalışsın, ne qadar, nasıl aytayım, öz kimligini açıq-açıq añlatsa, o qadar oña duyğu qarşı olacaq. Yani ürmet qarşı olacaq, itibar etecekler o insannı. Çünki o artıq, biz musulmanlıq aqqında laf etemiz, islâm dinimiz aqqında laf etemiz, iman aqqında laf etemiz. Çünki o açıq-açıq söylese, men musulmanım, men beş vaqıt namazğa, namaz qılmaq kerekim, acayip mında böyle bir şarait barmı? Bunı açıq-açıq aytsa, Allahu Teala oña yardımcı ola Ve bu insanlar, müdir olsa, kim olsa olsun, anda artıq oña ürmet ve itibar etecekler. Bunı tecrübe köstere, tecrübe köstere, utanmamaq kerek. Ya da bazıları deyler, biz işte mında Ukrainada yaşaymız, bilemiz, yolğa çıqtıq, namazı qılmağa biraz, nasıl aytayım, er yerde Türkiyede kibi ya da başqa musulman memleketlerde kibi camiler yoq. Qanda qılayım men? Ya Alla, ya Rabbi, ya ne, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kelgen soñ er yerde cami bar edimi? Yoq edi. Ya, başqa taraftan Peyğamberimiz dedi ki, mana bütün yer topraq mescit, cami olaraq qılındı dep. Utanmamaq kerek. Bu mesele utançlıqtan keçe. Men anda köşege turarım da, şimdi namazımı qılam, mana aytalar, ya, bu vahşiy bir insan ne anda turdı, ne yapa. Bu normal bir duyğu degil. Bilakis, yani tam aksine köstermek kerek. Tur köşege, al seccadeni, töşe, işte sakinnen yap namazıñı. Amma utanma, köster bunı, kimligini köster, insanlar bilsinler. Belki kelip soraştırlar, sorarlar senden, ne içün, ne yapasıñ, ne etesiñ, ilâhre. Asıl da bu aqta böyle sual peyda ola, ne oldı da musulmanlar böyle ahvalğa keldi? Bilmeyim, belki de bu böyle propagandanı zeeri tesir etti insanlarğa. Ne içün daa bir yüz, 150 evel ecdadlarımız ğururlağan şeyinden böyle aselet bu islâmiyet duyğuları o insanların üstünligini köstere edi, şimdiki zemaneviy vaqıtta ne oldı da aksine er şey deñişti? Umumen, umumen baqqanda, yani Alla subhane taalâ bu alemni öyle yarattı ki, medeniyet, küç, quvet şarqıdan batığa keçe, batıdan şarqığa keçe ve ilâhre. İşte ne zaman musulmanlar Yüce Kitabından, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinden uzaqlaştılar, ne zaman Allahnıñ subhane taalâ iradesini bu ayatta kerçeklememege başladılar, yani uzaqlaştılar er şeyge, mal-mülkiyetni sevmege başladılar, işte Abbasiy neme etapında, ondan da evel Umeviy etapında ilâhre. Ne zaman işte musulman alemi işte zayıflamağa başladı, çökmege başladı, o zamandan başlap yavaştan-yavaştan işte bu protsessler öyle oldı. Onıñ içün men aytam ve onıñ içün men er daim qayd etem, bizge muvafaqiyet tarihı kerek. Nam nujna istoriya uspeha. Çünki insan öyle yaratıldı ki, er daim muvafaqiyetli insanlarnıñ yanında olması istey. Ve aslında yani bu izzet ya da ğurur ne zaman peyda olur? İşte muvafaqiyet olğanında. İşte yol tek bir, yol tek bir. Bu duyğuların nasıl insan öz-özünde aşlay bile? Çünki, bilmeyim, menimce bu fikir de, ğurur, o, işte bir areket, bir faaliyet degil, o fikir. Demek, insan öz fikirlerin deñiştirmek kerek, añlayışın deñiştirmek kerek. Elbette ki, elbette ki, er şey caillikten kele, er şey. Aslında bizim qurtulışımız tek İslâm dinimizde. Biz, qırımtatar halqı olaraq, musulman halqı olaraq, nasıl Ömer ibn al-Hattab radıyallahu anh Ebu Ubeydege, Ebu Ubeydağa ayttı, aslında bu ikâyeni de ketirdik, olar Qudusnı açmağa kete ediler, bazı rivayetlerge köre, ve Ömer ibn al-Hattab deveden tüştü halif olaraq, yani bir ükümdar olaraq. Abu Ubeyda dedi ki, Ya amirül müminin, ey müminlerniñ amiri, seni böyle körseler, çoq hoş kelmey maña. Men deveniñ üstünde, sen işte neme... Sen cayav. E, sen cayav ve ilâhre. Amma Omar ibn al-Hattab oña ne dedi? Dedi ki, Ey, Abu Ubeyda, eger de başqası maña bunı aytsa edi, men onı cezalandırırdım, ceza, ceza neme yazardım oña, Muhammedniñ ümmetine ibret olsun diye. Ve altın sözlerni ayttı, Biz ne qadar qıdırsaq da qıdırayıq başqa yollarnı yükseltmege, işte, izzet qazanmağa, İslâmdan ğayrı. Allah subhane teala bizni tüşürür, er daim tüşürür. Ve bazı rivayetlerge köre, olar işte Qudusnıñ yanına keleler ve Omar ibn al-Hattab cayav kele de, Anda ne ne bar edi? Olar qapattılar qapıları, dediler, kelsin ükümdar, musulmanlar ükümdarı. Tek oğa anahtar berermiz. Tek ona, tek ona anahtarı berecemiz. Ve aslında olarğa, olarnıñ kitablarında yazılğan edi, nasıl bu ükümdar kelecek, belli, yani belli, olar bile ediler, kelecek bu an, olar anahtarlarını teslim etecekler. Ve öyle de oldı, çünki kitaplarında yazılğan, ükümdar cayav kelecek. Öyle de oldı, Omar ibn al-Hattab cayav keldi ve ona teslim ettiler. İşte, bu adise ve tam bir sürü adiseler aslında tarihimizde bar, neni köstere? Eger bir insan Allahnıñ subhane taalâ rızasını qazanmağa çabalasa, ğayret köstere, kösterse, Allah subhane taalâ öyle yapar ki, bu insandan bütün insanlar razı qala. Amma eger de insan insanlarnıñ razılığını qazanmağa çabalasa, ğayret kösterse, Allah subhane taalâ öyle yapa ki, ne insanlar ondan razı qala, ne, elbette ki, Rabbisi ondan razı qala. Onıñ içün tek bir çözüm, bu er daim ve er daim Allahnıñ subhane taalâ rızasını qazanmağa ve tek bu yolnen barmağa. Ve başqa bir meraqlı bir adise, munafiqler belli edi, Medine işte devrinde Abdullah ibn Ubey bir böyle bir çirkin bir munafiq adam bar edi. O öz islâmlığını köstere edi, amma nifaqını gizliy edi. Ve işte bir savaşqa çıqqan soñra böyle bir ava deñişti, suvuq keldi ve musulman ordusı, askerler başladılar tüşünmege, artıq olarnıñ ahvalı zor olacaq, artıq olar qayb etecekler ve ilâhre. Abdullah ibn Ubey bu anını, bu alını qullanaraq başlay fitne-fesat çıqartmağa. Ayta ki, siz infaq etmeñiz, para vermeñiz, harcamañız Muhammedke ve onıñ sahabelerine. Ve mına körermiz şimdi ne olacaq, mında işte yeñilecekler bunlar, biz qaytacaqmız ve olar körerler nasıl Medinege izzet saipleri kirecekler, özüni qast ete. Ve ayta ki, Muhammed ve onıñ sahabeleri zillet alında qalacaq ve ilâhre. Bunı Zeyd işte, sahabelerden birisi, canı çoq sıqıla, Kele Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına, ayta, böyle, böyle, böyle oldu. Ve onıñ artından işte Allah subhane teala Munafiq suresini indire. Bir sure, yani yaqlaşıq bir eki saife munafiqlerniñ ayetleriniñ aqqında, olar nasıl ve ilâhre, ve buna red ete. Çünki Zeyd artıq başladı qorqmağa. Ne içün? Çünki Peyğamberimiz bir elçi yollay, soraştırmağa Abdullah Ubey, ibn Ubey kerçekten bu bu laflarnı ayttımı ya da yoq, o başladı red etmege, inkâr etmege. Ve onıñ içün vahiy keldi de Zeydniñ laflarını tasdıqladı. Ve işte bu ayetlerden birisi, müim ayet, Velillâhil izzetu ve li rasûlihi ve lil mu'minin. Ve bu şiar bizim er daim şiarımız olsun, olmalı. Kerçek izzet Allahqa lâyıqtır, soñra Onıñ peyğamberine, soñra bütün müminlerge. Mına baqıñız, bu merdiven kibi, merdiven aşağıdan töpege, töpegen aşağı. İzzetniñ saibi, kerçek izzetniñ saibi, Allah, soñra Onıñ Resulü, soñra müminler işte. İşte bu aqta, menimce, er insan kerek tüşünmege. Başqalarına baqsaq, misal, ne qadar adamlar er kün rast ketiremiz öz hayat boyunca, olar birisi LGBT ğururlana, men öleyim dep, birisi pislik yapa, ğururlana, birisi qırsız, o da menim param çoq dep ğururlana, birisi yalancı, bütün dünyanı yalan içinde qaldıra. Ğururlana oğa. Biz, musulman olaraq, böyle yüksek medeniyet saibi olaraq, aqiqiy dinniñ saipleri olaraq biz ğururlanmaycamızmı? Onıñ içün, sayğılı teleseyirciler, tüşünem, epimiz bu fikirlerni yañıdan başımızdan keçirip te, öz menligimizni, kim olğanımıznı, musulman olğanımıznı añlap, bunen er daim ğururlanmağa Allah Teala nasip eylesin. Ve kelecek mevzumızğa keçemiz, kelecek blokumızğa. Hatırlatam, bu müim adiseler bloku ve birinci mesele bu blokumızda bugün baqacamız, epimiz bilemiz, Frankistanda soñki yıllar devamında böyle islâm dinine qarşı bazı basqılar, böyle aqaretlikler yapılğan edi, pis şeyler ve Bazı bu şeyler yapılğan edi şahıslerdenmi, şirketlerdenmi, şahıslardan, amma soñki vaqıtları bu pislik, islâm dinine qarşı pislikler endi devlet tarafından da başladı yapılmağa ve umumen Frenkistan prezidenti Makron bile böyle izin berdi böyle şeyler yapılmasına. Ve elbette ki, bu şeyler musulmanların yüreginde peyğamberler, peyğamberimizge Muhammed Mustafa aleyhissalâtu vesselâmğa karikaturlar yazğanda ve ilâhre böyle pisliklerni körgende, elbette ki, yürekler patlay ve insanlar çeşit türlü şeyler yapalar. Ve neticede bir oca bu karikaturalarnı çoqlaştırğan oca, bir insan onı öldürgen bile. Böyle ağır vaziyet keldi. Asıl da bu adiselerge müftiyat tarafından da siz böyle ariza yazğan ediñiz, böyle vesiqa, öz pozitsiyanı endi biznen de paylaşsañız güzel olur edi. Bu bütün meselege nasıl baqasız? Elbette ki, böyle bir adiselerni körgende yürek sıqıla, can sıqıla. Amma biz musulman olaraq, musulman ümmeti olaraq yüksek bir medeniyetniñ saipleri olaraq aslında añlamalı, añlamaq kerekmiz ki, bu, yani, yani bu bütün atılğan aslında siyasiy adımlar. Bu, hususan Frans, Fransada, yani bu meseleler ne içün peyda ola? Zannımca, çünki anda artıq prezidentniñ krizisi bar. Krizis u nego. İşte, ve bir taraftan. İkinci taraftan, biz bilemiz ki, kerçekten Frantsiyada ruslarnıñ lobbisi, yani çoq tesirli. Ve bazı atta muhalefet taraflarını olar açıq-açıq destekleri, destekleyler. Anda bir qadın bar. Ve bazı arqadaşlar mında kelgende Frantsiyadan tanış oldıq. Olar bunı qayd eteler, qayd eteler, ruslarnıñ anda lobbisi büyük olğanını ve ilâhre. Şimdi, to есть ya ne isklüçayu etого, men uzaqlaştırmayım. Amma Rusiyede misal olaraq karikaturalar yazmaylar da? Yazmaylar, amma, amma kene de er bir, vezde svoyi osobennosti mogut bıt. Kene de aqıl ögreteler, aqıl ögreteler. Aytalar ki, bilemiz ki, çünki Fransada çoq musulmanlar yaşaylar. Artıq bu tehlüke oldı. Yani anda o qadar arap ülkelerden, Cezayir olsun, bilmem, başqa ülke, Marokko olsun, vatandaşlar bar. Çoq camiler bar, çoq mescitler bar. Artıq bir baqsañ, belki bir on seneden Fransa bütün memleket musulman memleketi olacaq. Bundan qorqaylar, qorqalar, kerçekten qorqalar da, onı zapt etmege tırışalar. Postavit kakiye-to ramki, granitsı ilâhre. Bunı yapmağa tırışalar. Onıñ içün Makron fransuzskiy islam aqqında başladı laf etmege, olmaycaq bir ıstilahlarnı uydurmağa başladı ve ilâhre. Men belesem, Bunıñ işte, episi yapqanları maqsatları siziñ de nedir? Siyasiy kontekst. Yani bunı biz añlasaq, bunı biz añlasaq, ne içün bu yapıla, siyasiy kontekst, oña köre de davransaq, hatalar yap, yapmamız inşallah. Mence, bu adiselerni, tak kak mediynaya vozmojnost, musulmanlar qullanmaq kerekler. İşte böyle vahşiy-vahşiy şeyler çıqa, karikaturanı çıqartalar Peyğamberimiz aqqında, biz de körsetemiz İslâmnıñ güzelligini. Biz de kösteremiz, añlatamız, Peyğamberimiz Muhammed kerçekten kim edi? Merhamet saibi, keramet saibi, cümertlik saibi, onıñ ayatı ne edi? İsa, İisus aleyhisselâm ne aytqan edi? Musa, Moisey, aleyhisselâm aqqında ne ayta edi, nasıl añlata edi ve ilâhre. Bunı yapmaq kerekmiz. Ve unutmamaq kerek, Allah subhane teala öz kitabında bu mekkanskiy period ne emir ete? Emir ete ki, ey iman etkenler, kim Allahnı söge de, siz olarğa qarşı olarnı sögmeñiz, cevap olaraq. Böyle cevap bermeñiz. Ne içün? Bunı Alla subhane teala özü añlata. Sebep ne? Çünki olar artıq Allahnı sögecekler. Yani, to est v dannom sluçaye nado otveçat prekrasnım obrazom. Şimdi baqıñız, Ayder ocam, bazı biz musulman olaraq bizim liderimizni, sevimli peyğamberimizni böyle pis şeylernen qararlaylar. Biz musulman olaraq ne yapa bilemiz? Şimdi körem, internette çoq öyle çeşit türlü fotolar yapalar, Makron, domuz, Makronnı işte ayaqqapnen basqanı kibi, bazılarından böyle aktsiyalar şimdi ilân etile, boykot frantsuzskih tovarov, demek anda Mişelin, Aşan, demek böyle belli frantsuz satış markalarına boykot. Buna episine nasıl baqasız, böyle usullarğa? Boykot yahşı usul. Bildirmek içün is etsinler. Amma olarnıñ nasıl aytayım, seviyesine tüşmek, bu musulmanğa lâyıq degil. Tüşüñiz, özüñiz baqıñız. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o, Kâbanıñ yanında namaz qılğanda, oña kelip de, bütün bu pisliklerin omuzına taşlamadılarmı? Taşladılar. Amma olarnıñ vaziyeti ne oldı? Olar aqaretnen öldürildi. Şimdi kim olarnı tanıy? Musulman. Amma Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ismi ezanda bütün dünyada eñ az beş kere vaqıt añıla. Ya da Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem savaşlanmadı? Savaşlandı. Savaşta, bilemiz, tişini qaybetti. Yani men ne aytmaq isteyim, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yolda çekti, trudnosti ispıtal, trudnosti ispıtal, amma o er daim, er daim çabalay edi, ğayret köstere edi. Biz de bu, yani bu tarihiy adiselerden örnek almaq kerekmiz. Yani bu tüşük bir alğa tüşmemek kerekmiz. Allah bütün dinimizni, Peyğamberimizni bizge eñ güzel şekilde imaye etmege yardımcı olsun, hikmet bersin epimizge. Ve kelecek mevzuğa keçmek ister edim, Ayder ocam, sayğılı teleseyirciler. Qırımda Ablâkim Galiyevge Sudaq bölgesiniñ Tarıqtaş qasabası imamı qarşısına böyle memuriy dava açılğan, onı QAP RF 5.26 madde ile qabaatlamağa şimdi isteyler. Bu maddeniñ adı, işte böyle oqusaq, Osuşçestvleniye missionerskoy deyatelnosti s naruşeniyem trebovaniy zakonodatelstva o svobode sovesti, svobode veroispovedaniya i o religioznih obedineniyah. Ve bu maddeniñ cezası beş biñden 50 biñgece ruble para cezası. Ve odan da ğayrı, bu caminen bağlı qırımlı böyle sabıq DUMK, o anda cemiyetke müftiyatnıñ, böyle sabıq müftiyatnıñ azası olmağanı içün ve din cemiyetke kirmegeni içün onı imam olaraq tanımaylar ve atta 19 senesiniñ mart ayında böyle vesiqa bar, nasıl Sabıq müfti Emirali Ablayev Krımenergoğa yazğan kâğıt, o camini elektrikten kesiñiz dep. Ve bu aqta, bu adiselerge nasıl baqasız, Ayder ocam? Siziñce, böyle usullarnen qullanıp Rusiye, rus siyasetçileri ne yapmaq istey? Şimdi, demek, sen ya da müftiyattan olmasañ, ya da din cemiyeti olmasañ, ne cenaze, ne nikâh, ne cuma, bir şey yapıp olamaysıñ. Demek, olar episi isteyler kirsetmege işte o FSB müftiyatını. İşte, tamamen böyle praktikada biz köremiz, nasıl ruslar öz islâm modelini köreler. Yani bizge tabi olğan, bizge biat vergen, bizge boysunğan soylarnı alamız, kim bizim ellerimizni öpecek de. Başqaları ne aqları bar, ne üriyeti bar, hürriyetleri bar ve ilâhre. Allah razı olsun bu arqadaştan, taraqtaşlar maşalarları bar. Yani böyle aslında insan böyle davransa, azimkârlığını köstere. Çünki bu qolay mesele degil. Qolay mesele degil bir sistemge qarşı çıqmağa. Elhamdülilâ, bizim halqımızda böyle kişiler bar da. Elhamdülilâ. Asıl da şimdi tek bu vatandaşımız degil de, Ablâkim Galiyev, daa nice mollalarımız bar, imamlar bar, müezzinler, curcılar, cenazeni kim keçire, işte öyle çeşit türlü diniy böyle kereklerimizniñ halqını yerine ketireler. Bu satlıq FSB müftiyatına ait degiller. Olarğa bu aqta ne tiler ediñiz, nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Yani, eger insan bu dünyada öz mücadelesinde, öz küreşinde, bu arqadaşlar işğal altında Vatanımızda anda areket eteler, zorluq çekse, demek, aq, aqiqat yolunda zorluq çekeler. İnşalla, olarnıñ sevapları çoq büyük ve balaban. İnşalla, böyle bir areketlerge baqıp ta, biz Ve bütün, men bilem ki, is etem ki, bütün halq ğururlana. İnşallah, böyle, böyle bir beraberlikte sabır etip, küreşimizni, mücadelemizni boysunmamağıznı köstereyik de, mıtlaqa aq ve aqiqat keler bir kün, er kes öz cephinde çalışsa, keler bir kün Alla subhane taalâ bizge bu istegen ğalibiyetimizni, istegen niyetlerimizni, irademizni, devletimizni ğayrıdan tiklemege, izzetimizge, kerçek izzetimizge qavuşmağa nasip eyler, inşallah. İnşallah. Ve bugün, sayğılı teleseyirciler, böyle acınlıqlı haber keldi, Türkiyede, İzmir şeerinde böyle Zemletreseniye olğan, yedi ballğa yaqın zelzele olıp keçken. Çoq insanlar, şimdi ekranlarıñızda köresiz, belki de elâk olğandır, çünki onlarce binalar yıqılğan ve böyle alda şimdi bizim İzmir şeerinde yaşağan din qardaşlarımız. Ayder oca, asıl da böyle şeylerni körgende, Bilemiz ki, mında oturıp, olarğa yardım ete bilmeymiz, amma, bilmeyim, dua yapayıqmı, ne yapayıq böyle şeylerni is etkende? Evet, bütün, işte, andaki türk vatandaşlarımızna, kardeşlerimizge taziyelerimizni bildiremiz. Kim ölgen olsa, inna lillâ ve inna ileyhi raciun aytamız. Allahnıñ emri sonuçta, neticede, Biz musulman olaraq, işte, dua etmelimiz, elbette ki, elbette ki. Amma añlamaq kerekmiz, bu anda da, işte, bu kontekstni qullanıp aytam, Allahu subhane taalâ ayta, biz öz ayetlerimizni, ayetlerimizni, bu kelime, bu ayette nasıl añlamaq kerek, znameniya, indiremiz tek qorqutmaq içün. Yani Allah subhane taalâ bu ayetlerni, olsun zelzele, olsun böyle nasıl ştorm olsun, dan başqa bir şeyler olsun, öz izzetini böyle köstermege, köstermek içün yapa. Ve bilemiz ki, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle Yel çıqqanda, fırtına, fırtına çıqqanda emen işte zikir yapmağa başlay edi, dua yapmağa başlay edi. Ne içün? Çünki qorqa edi ve bu ayetni bile edi, belki de azap kelecek apansızdan. Ve yani Allaha subhane teala sığına edi. Ve onıñ içün böyle adiseler keçkende biz de işte bunı hatırlamaq kerekmiz. Ve Allağa sığınmaq kerekmiz. Sayğılı teleseyirciler, ve üçünci blokumızğa keçemiz, sual ve cevap. Endi bir çoq sualler toplanıldı, amma er daim bizge vaqıt yetişmey episini baqmağa. Ve menimce eki sual bir-birine oşay. Muhammedten sual, Eşitkenime köre, Aqıldan ayırılğan insannıñ, demek, aqılsız insan, psihiçeski neuravnoveşenıy, malından bile zekât berile eken. Onıñ içün öyle sualim peyda oldı, olarnıñ malından berilgen zekât içün olarğa sevap yazılamı ya da yoq? Ve oğa oşağan daa bir sual, Amma başqa aqta, amma menimce bir kontekstte, Zapisıvayetsa li nagrada rebönku, ne dostigşemu soverşennoletiya, za ego blagiye dela? Ya slışal, çto nagrada, okazıvayetsa, zapisıvayetsa ne emu, a ego roditelyam, tak kak on eşö nesoverşennoletniy. Tak li eto na samom dele? Böyle eki sual. Если человек сумасшедший, если человек сумасшедший, то мы должны понимать, что он не обязан Leysa hunak manatut taklif, то есть teklif alında degil, он не обязан. Религиозно не обязанный человек, он не обязан ни молиться, ни поститься и так далее. Его положение остается в положении подвисшего. Аллах Субхану Тааля в день воскрешения воскрешает таких людей, и им будет направлен посланник там, там уже. Вот. И в зависимости от того, какой они выбор сделают, попадут в рай и, или в ад. Относительно того, Amma mallarından нужно ли платить, нужно ли платить закят или не нужно платить закят. Ученые в этом вопросе разошлись. Все три мазхаба, Шафии, Малики, Ханбали говорят о том, что он с его имущества надо платить закят. Имам Абу Ханифа сказал, что не надо платить с его имущества закят. У каждого есть свои доводы. У каждого есть свои доводы, и как раз доводы будут упираться во вторую часть вопроса. Потому что логически к этому приходим. Доводы тех, которые говорят о том, что он обязан платить, они очень сильные. Почему? Потому что на это указывают действия самих сподвижников. То есть при сподвижниках выплачивался закят. При Омаре это было, и на это есть сообщение, которое на это указывает. Также мы должны понимать, то есть закят по определению это что? Закят это право бедных в нашем имуществе. То есть закят это не наше имущество. Аллах Субхану Тааля, то есть условно, да, у меня там есть бизнес, у меня есть деньги и так далее. Год лунный прошел, я должен понимать, что 2,5% от моего этого бизнеса это уже не мои деньги. Это не мои деньги, это деньги бедных и нуждающихся. Я на них права не имею. То есть они автоматом должны вычитаться. И если эти деньги остаются, эти деньги пожирают основное имущество, как на это указывают другие сообщения. В общем, как я уже упомянул, большинство ученых говорят о том, что необходимо тот, кто управляет имуществом, будь то сироты или сумасшедшего человека, он обязан выплачивать. Demek, oğa sevap yazılamı ya da yoq? Ya da bu endi başqa insanlarnıñ aqlı tek berile? Чтобы утверждать, записывается ли ему награда или не записывается ему награда, необходимо иметь на это веские основания, имеется в виду тексты. Потому что если мы говорим о награде от Всевышнего, это уже из области сокровенного. Если мы говорим о области сокровенного, то необходимы тексты. Я таких текстов не встречал, в отличие от ребенка несовершеннолетнего. То есть есть четкий случай, который приводится у имама Муслима, когда пророк, саллаллаху в пути встречает некую делегацию, то есть он спрашивает их, кто вы? Они говорят, мы мусульмане. И некая женщина спрашивает, а ты кто? И пророк говорит, я посланник Аллаха. И тогда она поднимает своего ребенка и говорит, а может ли вот он сделать хадж? И пророк, саллаллаху алейхи говорит, да, он может, и тебе награда. И на основании этого хадиса, который приводится у имама Муслима, он достоверный, ученые делают такой вывод, что несовершеннолетние дети могут совершать благие поступки, даже поклонения такие великие, как хадж, и им будет награда записана, но это не снимает с них обязанности сделать хадж обязательный после того, как они станут религиозно обязаны, то есть после полового созревания. Вот относительно сумасшедшего таких текстов я не Demek встречал. Sizni doğru añlasam, şimdiki. Biznen yaşağan balaçıqlarımız biznen namaz tura yapmağa, bir yardım bir kimsege yapa, bilmeyim, toplağan paraçığını işte yardım ete bir kimseye sadaqa bere, demek, onı yapqanı ana-babalarına yazıla. Elbette ki, er daim. Oğa yazılamı asılda özüne ya da o mükellef da olmağanı içün? Yazıla, yazıla inşallah. Yazıla. Em oğa da yazıla demek, em de ana-babalarına. Elbette ki, çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunı qayd etti, dedi, tamam, yapa bilir. Madem yapa bilir, demek ki, sevabı da olacaq. Demek, kimniñ balaları çoq, demek, ana-babaları tırışsın çoqçaraq olarnı da böyle mükellef yaşına kelmegenden evel güzellikler yapıp, işte, olarnıñ, olarğa da qaysın dep. İnşallah, elbet. Yazıqlar olsun ki, vaqtımız çıqmaqta. Sayğılı teleseyirciler, çoq sualler daa bar, amma inşallah endi kelecek yayınlarda tırışarmız olarğa da diqqat, vaqıt ayırıp, olarğa da cevaplar bermeye. Çoq sağ olsun, sağ oluñız yazğanıñız içün. Siz ise, Ayder ocam, sağ oluñız cevaplarıñıznı bergen içün, öz fikirleriñiznen paylaşqanıñız içün. İşte, sayğılı teleseyirciler, yayınımız soñuna kelmekte. Daa bir kere epiñizni can yürekten mubarek cuma künnen hayırlayım ve kelecek afta saat on altını on beş daqqa keçkende Kiyev vaqıtınen ve on yedini on beş daqqa keçkende Qırım vaqıtınen Müftini saatı programmasına sizni davet etemiz. Eyliklerde körüşeyik.